Bu gece güzel uyuyun. Yarın sıkı eğitim var. Ciğerimizi sökün komutanım. Böyle ateş çemberlerinin içinden atlat bizi. Yok ya. Klinik vaka bu. Biraz ardelanil eksikliğimiz var bizim. Adrenalin. Biz ne dedik? Allah Allah. ...12! 13! 14! Gel, devam! Yat peki! Bir! İki! Üç! Komutanım, ben sizi bir film artistine benzetiyorum. Tıpkısının aynısınız vallahi. İnşallah düzgün biridir aşık. Yakma kendini durup dururken şimdi. Düzgün adam, düzgün. Ama adı neydi ya? Yerli mi yabancı mı? Yabancı. Kaç kelime? Ya dur oğlum kafamı karıştırma. Neydi adı ya? Heh, hatırladım. Brad Pitt. Hadi yırttın. Ya bırak elin gavurunu. Komutanım benzemez ona. Hem askerliğini de yapmamıştır. Aynen öyle. Anca filmlerde tank tüfek peşinde. İşi gücü dümen komutanım ya. Brad Pitt'i bile gömdünüz de helal olsun size. Devam. Komutanım bence aynı Ekrem Bora'nın gençliği. Hadi kalk, devam. Komutanım. Dikkat! Kolay gelsin. Sağ ol. Yeni tim komutan yardımcın Zafer Yaman. Üsteğmen Zafer Yaman. Hoş geldin. Sağ ol. Hemen üzerini değiştir, katıl bize. Emredersiniz komutanım. Böyle bir şey yok ya. Adam. Her yerim ağrıyor, her yerim. Üsteğmenim de biyonik adam çıktı ha. Komutanımda kas yok. Direkt hidrolik sistem.